Wizard Weezes. Una verdadera tienda para travesuras. Tenemos todas las cosas una persona divertida necesita cuando está en la escuela, trabajando o en casa. Vaya a nuestra tienda ahora. Tenemos los productos viejos como Fane Frisbees y Flyers y Extendable Ears. Los compre ahora y se daremos un juguete de Umbridge para 3 nuts. También tenemos objetos protectores, como nuestro oscuridad polvo instantáneo de Perú y nuestra colección de ropa escuda. Es divertido que atrever a los otros estudiantes con varitas falsas. Cambia a la varita a un pollo de goma y mucho más. Para niñas y mujeres, tenemos nuestra colección de los productos Wonder Witch. Es malo que se preocupe sobre sus pestañas falsas. No se preocupe ahora, porque tenemos Everlasting Eyelashes. No es necesario que maquille para ocultar acné con nuestro 10-second Pimple Vanishers. Es impresivo que el producto trabaje tan rápidamente, ¿no? Cómprelos ahora y pregúntenos sobre nuestros Piggly Puffs. Y recuerdas, todos los días son días divertidos en Weasley's Wizard Weezes.